Pini chepaduk pen itum Joyram. Joyram. ओ, मिल गया रे। देखो, देखो। Pini video abang nelitum pejo enamji pulo lapen lapu phu si nangthan ponpo, lasi laso apejo kopi ne dalchin ne, alangphan le hudi pon nang de ante. Mate netum arong abarika he abang ke pejo ke enamji pu Joyram si nai ta hom. Lasi laso anglong karju aphan ke la, Lomong Ingtong pu anglong karju aphan ke mena an si leji, laso Joyram ulong nangvekpo, alangli alang vanpo ta hom. Au pu dam eli. To video abang interesting pi, lasi nangtum kelang atum anta like and share, subscribe iknon lapen ne channel along same to lapen ne phu kesar aphan ta hudi ponpo, alang same nangdun nangchepaduk dunji ta, to hudi ponlo nang de alang aphan ta. Ante itum pejo enamji, koloso anglong abang iklo la ho. Lang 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 me pu. Tai Lomong Ingtong tong kodang ne nang pu si ketheklong. Lasi, la, kinjor abang chepon-et lo ko. Ne. Ante nangtum nanglangdun non laso video ta, neli, nelitum bang phli damji, nangdunji ne lo kota. Ante damle dam nangpon non abang ke? Ne nangdundelo. Nangdun nangpo. Ante longni longthom bo itum ke enamji lasi, laso pejo abang pangrum nangji itum alang abang. Ne nangdundelo. To ante nang ke mendu nanghong ko de, ante netum abang si enampo. To, to. Ante bar lo nangpo. Oh, kedam nang. Da, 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 ante. To guys, itum dambomlo jo, laso arleng abang uthi nang tho jo. To guys, itum bar ponbomlo, pejo ke enamji aphan, lapen koson pone chinine lang same itum hala pejo dolong ansi palepo pulo. Lapen nangdun atum ta do, aphi si dolap lang. To pini video ke interesting piji lapen kelang atum anta me like and share, subscribe iknon lapen channel along sa kimi lang pulote subscribe iknon, Justin Teron YouTube channel pulo. To ante itum dambom lang, adim palebom lang. Mate views abang langmepik, lasi laso views ta me nangtum aphan langtha de nangpaklang ponpo. To guys, non abang ke hadak ansi palepo pulo. Dam te, paphrang lo nang, konat lo ne ho. Nah, nah, dam nah. Kebar lo jo. Chepaduk pikpik lo. To guys, le-et lo adim abang ke, non neli nangpaklang ponpo de, laso adim dak si do ta ha, Joyram Angthor. Nangpaklang ponpo. Oi. Jo api do. Hello, ladak hut nangpo. Like lo nangtum hut pon non. Adim ladak ta kelonglepo. Milne wala hai re. So guys, dekho. Dak ta longlepo, hu, dak ta jo. Longni adim, pini interesting piklo video tame, tame dak ta longpo jo. Long dap prangpo, long dap prangpo. Cholong dappo de ho. Hadak ta ke-enlo, hadak ta long-et lo tame, ahom abang vanvelang la, Angthor arlo pen. Tame vanpo to, alangtum aphan le langpon nang, alangtum kosonsi enji ne to. Video le nanglangdun de. Yo dekho. Kolo alang atum buka. Lahai ke jo. Oh, lahai lo de. Jo, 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 jo. Jo. Mo, mo. Dak abang si nai lo jo. Kolo alang extra dak bi na ho. Short no da. Short no lang jo aram kudu la. Hebar et. Neli hudi. Hello family, pini chepaduk pen netum Joyram longlo lapen phu, ajar lam tame nangpathan pon nang. To phu, asabe tame. Lasi pini abang ke inang choi bin pen pu la nelitum arong abarika mate Teron Sangho abang alangli chepaduk pen chepalak ponsi, huni ajoram ke longpon iklok lo. Oh, ahok lo, pini ke chota cholong ponpo lapen long ta longlo ingthor hini di, kelong ingthor hini lo, longlo. Athe neli kuban thom ada longthulo. Lapu si chepaduk lo jo hadak abang ke, ladak ta alang si chepaduk paphrang lo bonsitame hadak ke kuban ni ban thom si longpon lok lo. Ladak abang te chepaduk nangchet lo jo, sitame non pu-an ta longlelang, sita asap sap ke longbom lo. Jo, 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 jo. To, so guys, longpon pangcheng-etlo non abang alam ningje pen. To laso video lang mesen pulote like and share, subscribe ik tha ni channel. Try lang ho dei, dok ma son ma. Kedok kethor kedo, tame longle ta cho nangkokpo, athema lake joram ke longle arlo si kedo pusi de, lake longle sitame cho nangpo. Sitame lake vitamin lo, itum cholongle pen cholongphle ke isi abemar ke khati lo. Athak ke hom le. Jo, puan ta ke cholo. Longle be cholonglo. Son lo dok ma. Kedok kangsam de. Ne, sam hek. Na, longle cholonglo. Longle ke cho nangkokpo, athema longle arlo si kedo api jo menak mati de la, longle ke cho nangpo. Hala longle bano. Ba, bisar bikok le longle, longle le cho-i te, joram cho-en nangji. Bisar bikok le. Pini a-video ke interesting piklo, lapen a-video ke lansing ton lonang, dome thakme kurvangthu.